Omang kaman tani gasum ko. Omang akkau ko kapé papai kamna. Mondir. Mising gagam, ngo bí Rakesh Ao Mixer Boy bí. Ngo silo Goa so dung, Goa so silo ngoluké réngamé Mising amé kídí okolo ko so taiyé. Ngolu réngamé ngolu appíngé giyém da basé. Sin gídubong. To basé kai gapé, ngolu Mising réngamé da. Sa réngamé supak kapkolang. Hello Mising réngam, ngoluké supak kai ngolu okolok gen kai. Silo YouTuber ngo kumríksudung, namaskar. Ngolu sé Assam tok, ngoluké videographer, agam kutum bí, ngolu Mising kapo kangan Miruk émnam Mising film dém, ngolu Goa so bomla gítung. Ei gotike, ngolu sé Mising jiman Goa sokké kormo ngol dun, jiman lora ase. Mili juli gela, Kongkolim émnam jega do, Miruk émnam ngoluk Mising kapo kangan film dém, picture dém, ngolu lengkan yémdung, ngolu supak sé bus toyal dung, ngolu bus sé mélík idung émdung, bus dém toyal dung ngolu, ngolu sé appíng kangkanopé, relekpé, aike Mising film dém, aike Mising hamol dém jo, kangkano picture dém kangkap. Oke, kai bí okolokké? Ngo Dhemaji district. Ngokké dolong Dolpung. Odokké sé ajon ku sé. Ya, gírbana gíri sé, ngolu kai bulu okolokké? Ngo Ronganodi ké. Ronganodi. Sé bulu. Ngo Ronganodi ké. Réngama kangkila jegaro gígekula odokké gíbín gekul Mising film dém kapo lai kai réngama rilekpé gíla. Dhemaji. Dhemaji kai bí. Bere. Ngoluké. Réngama Mising film kakap gídai. Isi actor si. Réngam supak kudubong state Mising ngoluké Mising film lighting okai si. Karu bara, sé ngoluké, réngam bisarubong. Aido. Aido. Aido, ka, réngam. Kami film kangkap gídung. Réngam. Dulu kenoka. Dulu ka. Mising Miruk film dém, Studio ra salai kone. Aru bara réngama. Channel so, Anil Rakesh, Nabadip kai, comedian. Ngoluké Mising industry lok. Ngoluké sé Goa sé togla no kabo. Goa বহুত ভাল লাগিছে, বিশেষকৈ পানীগোজা মুখচোৰা বহুত ভাল লাগিছে। দৌলুং পানী মুখচোৰা। Mising cinema hall. বহুত ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু অকে। Ngok dolung doka kana, appíng kolopé asang asang dung, sémpin ngolu moncho ko binam laga ngoluk Miruk movie dém Assam amotokké soleng. Kai, sabuk sabuk gelendak mo. Rona punam. Ngolu mokolo pai kubayaji. Oto pai gilao. Sigap silap. Mising réngam, silo noluk orom ngo kumríksudung, ngo Rakesh Assam Boy bí, silo ngo noluk langkan kapgídung Goa mopí jagaso, Goa so ngolukké Mising réngam yame madungko. So kapé kapé ngolu dun kabolai odokké ngolu Mirok émna Mising Mirok émna film dém ngolu kangkapé gídung ngolu Mising yame appíngé. Kabolai Mirok Mising film dé kapé aidun aiman. Odokké ajok ngolukké Mising appíngé kangela Mising yame Mirok émnam film dém appíngé ba posak pola kangela séko séko gíngap dungkubong supak katel dubomong nu kapa dupada Mirok émnam ngolukké director Agom Kutum ké allennam Mirok film sém odokké Baba Doley kaiké Mirok film monam sém odok Nobodip kaiké Mirok film actress inam film sém appíngé ngolukké Goa duné Mising yame appíngé takamé kangkapé gídung. Mopo modila hayang asikko biwila. Odok ngokké channel kala duné ngoluk Mising réngam dém ngolu pangko kadung. Ngokké ayang asikko bilang ngom share ko comment ko bilang. Sa réngamé, haipé, sare Mising réngam hiroi.